Bompo. Jo gari hingno chet mat. Sumatan pen. Towe pen ta daksi do neli. Oh. Kalang ding. Ena bang he, Sumatan pen do. Sumatan pen. Rongphangbo. Nangdun nangji pu ma? Oh, na. Sodak bang. Ha, sodak bang. Tovar la Amreng pen hapu para ah. Oh, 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 oh. Chepiduk nanti. Itum ke chepiduk aru itum ke. Mabu korte. Jo, gari itu puna la Alto. Wedding shot ya. Jangi mana so gari? Mana so gari? Pena bang border. Top, top, top. Pena, pena bang ke hapu. Gari ke bang hormu ke. Sumatan, Rongkhelan. Amreng ko. Amreng ro hedi. Rongphangbo. Adim nat anlo non ke sar atum. Non mat ke Jirikinding pensi barbomlang. Umkhirmi anase barbomlo. Sar, kardom ho. Chini chuthedet ma lo ho. Chini ke di. Oh, hadak bibin dukan abang lo. Kardom sar. Hello. Apa mo nang college bon? Retail ro mas. Choma, choma. Kardom nang kihai hedet. Bang pu iri ke ter ke, iri paduang thek po. Lasi sar pu nang lalo. Kardom jirpo puno. Oh, lalo. Paduang thek lo. Lalo. Yep, ter ke. Patu ya. Jirikinding pen Umkhirmi an kepali aphan dam-ikbomlo. Ansi Karbi Anglong arat atum an sitame labangso ilitum keng pen kedam bom along. Live nangkelangdun bangphu bangphi do-an aphan pini abirta abang lalo. Long Walk to Justice, mate ilitum akemang chun nangji pu labangso kachesong pini abangke nithom kechenglo. Lasi nelitum tobe abangke dak Jirikinding si sangkoklo, non abangke Jirikinding pen nelitum ebeng an kevanglo, non dak pen Umkhirmi an kapaleji aphansi nelitum ahin pen ke pini bor-iponpo. Kechengsi arni abangke kilometer 15 sose chot an nelitum vanglo, lapen adunthu arni abangke kilometer 20 sose chot an vanglo. Lapen pini arni ta kilometer 20 ke sose ji nelitum kedamji, lasonsi nelitum ahin pen abangke dambompo. Lasi nelitum ahin pen ke rat det aphan kachiningri abang lahelo, ahirjume un-an nelitum aphan nangpidun-ik tha. Nelitum kachesong ke la abangke komane jongjong aphan edon donni song isi hini aphan pu kali, lake Karbi Anglong angkangpi aphansi kachesong lake. Lapen laso kachesong abangke neli thihek pen nangtum aphan kapachini kangtung lahelo. Chundet tik ke ingtontelo sangselo lapusonsi nelitum ahin pen kachesik. Ansi ta pu-etlo, ilitum chesongpo, pine chetokpo jutkok, chesongpo, chetokpo jutkok, lason abangke non aphong abang ilitum lason abidi pen abangke plengdam un-elo pusi mathalo. Si non abangke nelitum det le ke-unji puta kali, nelitum abang akerap nangji lake, kadokave chetopetpe pulotangte itum rat det kemang lake chun un-e. Lasi nelitum okpran metik nelitum achethe dotik abangke lake, laso kachesong ke lake ingtontelo. Lahelo abirta abangke, lasi rat det sitame nangchetongdunji aphan chiningrilo.